Cuba Información. Tú caminas, amor, sobre mi herida, dejando un rastro azul sobre el camino, sin ver que hay en mis ojos un marino soñando con el mar de la otra vida. Para darme una muerte a mi medida, la rosa de tu cuerpo se hizo espino, poblando por azar o por destino la frente de este dios que se suicida. De tu cuerpo me escondo y de tu mente, y tu nombre invocarlo me apresuro, haciendo con mi voz torcida un puente, cerrado a la inclemencia del futuro, y marcho con mi cruz a estar ausente, allá donde tu sol se vuelve oscuro. Bueno, he comenzado el momento poético de hoy leyendo un soneto que es de mi propia inspiración. Hoy he traído versos míos para leer y espero que, que sean del agrado de todos. Voy a seguir leyendo un texto que se llama De la vigilia al sueño y dice así. Amante voy de la vigilia al sueño y vuelvo por tu amor a la vigilia, porque todo al final se reconcilia, alto, bajo, lo grande, lo pequeño. Procuro de tu sombra ser el dueño, auxilio a tus fantasmas y me auxilia. Fantasmas hay que son de la familia, familia de este miedo tan risueño. De asombro trazo un círculo a la vida, Aquella que con lágrimas me olvida, en su pecho glacial del lado izquierdo, he empezado a brotarle mi recuerdo, y con ella al final de la partida, nunca sé cuándo gano y cuándo pierdo. Voy a leer otro soneto que se llama Oh, mi rosa infinita. Oh, mi rosa infinita, mi consuelo, mi puerta al laberinto de los goces, porque esta lunación me desconoces, colgando en mi dolor tu voz de hielo. Te escondes cuerpo y mente tras un velo, a prueba de palabras y de roces, y lentas van las horas y veloces las sombras que alimentan mi desvelo. Tu rostro voy pintando a mano alzada, y en cada tempestad los dientes hundo en busca del ciclón de tu mirada. Estéril llevo el alma y la fecundo con un poco de amor de todo el mundo, y el mundo se me vuelve casi nada. Y voy a terminar con un soneto que se llama Muchacha que te vas. Y dice así, muchacha que te vas, que ya te has ido del círculo del sol y estás ausente, y mi nombre cadáver maloliente lo arrancas de tu voz sin hacer ruido, ¿por qué doblas tu piel y tu vestido y en sueños te presentas penitente y quieres ser la esclava de mi mente, limpiando mi dolor como al descuido? Muchacha que te apuntas al banquete donde nada se bebe ni se fuma, y nada llega a ser lo que promete, no intentes ser la dueña de esta bruma, ni abuses del perfume de mi pluma, tan solo dame un verso y luego vete.